île. Un océan. Une histoire commune partagée, les Jeux des îles de l'océan Indien. Les Jeux des îles de l'océan Indien. Un océan. En partage. Apre tou bann travay, mo dispo, e mo ena 22 an, e mo pe prepare pou prepar mwa. Jeux des îles. Si fer deziem fwa, pa fer Jeux des îles, ti fer Jeux des îles La Réunion, ti fer 800 met, ti gagn meday lor, e larzan, lor 100 longer. Mo prepar mwa pou Jeux des îles pou 800 met, e mo lantrennman lindi ziska samdi, e de fwa par zour. E mo antrene fou fou pou nou resi ariv pou viz sa meday lor la. E mo antrenn, parfwa mo antrenn redwir, e parfwa mo antrenn dan High Motion Gym. E lantrennman tre, tre dir, e nou pe antrene, nou pe manz li osi, e nou pe esey arive dan lavi osi. Depi lane 2015 ziska, savedir, fer 3, 4 an. E mo pa ti kone ki savedir Jeux des îles, e mo ti trouve lor televizion, e pene la, ale, ale. E mo santi mwa interese, e la mo fer, mo prepar par la swit, e mo pran nou pou Jeux des îles osi.